Ingat po. Santa. Sa taas, Sa Father. taas. Una ka Si Father mauna. po. Ako, ikaw po mauna po. Okay po. Ingat po. Baka nahihirapan na yan si David. David ba? Pakias daw. May nag-alalay dito. Apo. Kaman po. Morning, papasok po ako. Mga pinto lahat. Sabihin mo. Hello. Pakibukas. Okay, hindi pa tapos ang labada, darling. Okay. Ito, pwede? Ayaw niya pa. Are you good? Yeah. Are you good? I'm good. Okay. Thank you. Ayun na po. Ito na po, Father. Ay, binitahan ng... Binitahan. Ganyan lang, ganyan lang. Ay, makita sa Father. Wait lang, tapos susundan ko pa ako sa kanya. Ito. Ito na lang. Yan, sa amin yan. Ah, Ito po. Dito dyan. ito. O, pakibukas. Tao po. Tao po. Ah, yes na po. Pwede bisbasan? Okay. Good morning. Apo. Thank you po. Tapos na lang yung ano. Okay. Meron pa? Isang room na lang, Father. Ito, mayroon pa. Room na lang po. Asa? Taas po. Dito ka naman. Huwag na lang pahirapan yung David, ha? Ito siya. Oo. Just wait there. Ayan po. Okay, bukas. Ah, wait po. Tao po. Ah, may tao ba dyan po? Tao po. Kayo sa taas. Mas lang. May isa na lang. Last ka na. Siya na, ha? Sige po. Sige po. Salamat po. Wala na. Sige na. Okay na po. Salamat, Father. Thank you, Father. Naog na pa.